Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' laak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Chiru li kutan a'in yooqo chixnumsinkil b'ayaq li xqatzol chaq chiru chixjunil li xamaan a'in chirix li xch'a'ajkilalil li maak. Li qaversículo naqataw sa' li hu Apocalipsis capítulo 21 versículo 4. Tixchaqihob'resi chixjunil li xya'aleb' ru ut ink'a' chik taawanq kamk, chi moko yaab'ak, chi moko japok e malaj rahilal, xb'aan naq li najter ruuchich'och' ak xnume'k. Chalen naq li maa'us aj winq kimaakob'k chaq ut ki'isiik chaq sa' li choxaal, li Qaawa' kixk'utb'esi li xrahom arin naq ink'a' kixsach ru li maa'us aj winq. Kixk'e li xhoonal re naq tixjal raj li xk'a'uxl, ab'anan moko kixb'aanu ta. Jo'kan naq ink'a' chik kikanaak chaq hoonal cho'q re sa' li choxaal. Ut ink'a' kixsach ru xb'aan naq li Qaawa' Dios a'an jun li Dios aj rahonel. Ka'ajwi' li rahok a'an li k'ulb'il chiru li Qaawa' Dios. Ut sa' xk'ab'a' lix rahomeb' chirix li Qaawa', eb' li ralal xk'ajol neke'ru chi wulak chiru li Qaawa'. Maare maajun reheb' li ruchich'och', maare maajun re li poyanam, maajun reheb' lix ánjel li Qaawa' kitawok ru k'a'ut naq ink'a' kixsach ru chixjunil li maak sa' junpaat. Ab'anan, wan jun chik li xnimal ru b'aanuhom li Qaawa' li ink'a' nokoru chixtawb'al ru, ut a'an chan ru naq kixk'uub' chaq ru li qakolb'al, chan ru naq li Qaawa' Jesus kixq'axtesi rib' jo' jun mayej sa' qak'ab'a' laa'o. Xb'aan naq ak xwank chik li maak, ut li xtojb'al li maak a'an li kamk, ut sa' xna'aj naq laj maak raj tkamq re xtojb'al rix li xmaak, li Qaawa' Jesús, li Ralal li Nimajwal Yos, kixyeechi'i rib' re kamk sa' aana'aj laa'at ut sa' inna'aj laa'in. Relik chi yaal naq maajunwa tooruuq xtawb'al ru li xch'olob'ankil chirix li maa'usilal, li rahilal li xk'am chaq li maak sa' xb'een li qaruuchich'och'. Naqanaw chirixeb' naab'aleb' ajwi' li ralal xk'ajol li ke'xk'ul rahilal jo' laa'o tana ajwi' anaqwan. Ink'a' neke'xtaw ru k'a'ut, ink'a' neke'xtaw ru chanru naq wi laj eechal re li ruuchich'och' wank xwankilal re xsachb'al li maa'usilal sa' junpaat, k'a'ut naq naxkanab' naq eb' li ralal xk'ajol te'nume'q sa' li rahilal a'in? Ab'an at was wiitz'in, li xk'a'uxl li Qaawa' Dios jwal nim tz'aqal li maajunwa tooruuq chixtawb'al ru. Naq wanqo chik sa' li choxaal rik'in li Qaawa', tixch'olob' chiqu timil timil yooqo chixtzolb'al chixjunil li ink'a' naqataw ru anaqwan. Ka'ajwi' lix rahom li Qaawa' Dios, jo'kan naq b'oqb'ilo chixnumsinkil a'in rik'in oyb'enink sa' li qaam, li taatenq'anq qe chi nume'k chi sa'eb' li rahilal a'in rik'in li oyb'enink li naqataw sa' xk'ab'a' li Kristo Jesus. Sa' li Santil Hu naqataw naab'aleb' li patz'om li naqab'aanu ajwi' qe anaqwan. Sa' li Salmo, capítulo 13, versículo 1 ut versículo 2 naqataweb' li patz'om a'in chirix chixjunil li maa'usilal, chirix chixjunil li rahilal. At Qaawa', jo' najtil chik tinsachq sa' aach'ool? Jo' najtil chik taamuq aawib' chiwu? Jo' najtil chik yooq ink'a'uxl ut yot'yooq li waanm chi q'eq ut chi kutan? Jo' najtil chik taanumtaaq sa' inb'een li xik' na'ilok we? Qak'ehaq reetal arin chanru naq laj salmista xnume'k ajwi' chaq sa' naab'al li rahilal. Ut eb' li patz'om a'in naqab'aanu qe anaqwan toj jo' najtil chik, at Qaawa'. Jun chik reheb' li patz'om a'in naqataw sa' li Salmo 94.3, Toj jo'q'e eb' li ink'a' nakate'xpaab' taasaho'q li xch'ooleb'? Li patz'om a'in kixb'aanu ajwi' chaq re li qawa' Habakuk, jun li xprofeet li Qaawa' Dios. Jo'kan ajwi' kixb'aanu li qawa' Jeremías, xb'aan naq ke'xk'e chaq reetal naq maak'a' li tiikilal sa' xb'een li ruuchich'och'. Li qawa' Jeremías kixye: At Qaawa', laa'at junelik tiik aawe aawu. Chan ta raj ru naq tinseraq'iq aawik'in? Ab'anan nawaj aatinak aawik'in chirix laatiikilal. K'a'ut naq neke'elk chi uub'ej eb' li ink'a' useb' xna'leb' ut us neke'elk li ink'a' tiikeb' li xch'ool? Laa'o ink'a' nokooruhank chi xch'olob'ankil k'a'ut naq wank li maa'usilal. Ab'anan sa' li hu Job capítulo 30 versículo 26, 27 ut 31 naqataw eb' li versículo a'in ut naxye: Xwoyb'eni li sahilal ut xchalk li rahilal, xinyo'oni li kutan saqenk ut xchalk li aak'ab', naxamnak sa' linsa' chi junelik xb'aan naq junes rahil kutan yookin chi rilb'al. Lin'aarp xsutq'iik chi k'anjelob'aal re li rahil ch'oolej ut sa' linxolb' Junes xyaab' li tz'uyink na'elk chaq. Ab'anan at was wiitz'in, jo'eb' li komon a'in li xe'xnumsi chaq rahilal, jo' laa'o ajwi' yooko xnumsinkil rahilal, ab'anan wan jun li qoyb'enihom li naqataw sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus. Us ta li Santil Hu naxyal xq'e xch'olob'ankil chiqu k'a'ut naq wan li rahilal, k'a'ut naq nak'ulmank li rahilal. Ab'anan, maajunwa tooruuq chixtawb'al tz'aqal ru chirix li ch'a'ajkilal a'in ut xyalb'al xch'olob'ankil moko tooruuq aj ta wi'. Maak'a' li qaatin chirix xb'aan naq chanru tooruuq xyeeb'al junaq li chaab'il chirix k'a'ut naq wan li maa'usilal. Qajultikaaq naq lix rahom li Qaawa' Dios toj a'an ajwi' li taa'isinq qe sa' xyi chixjunil li rahilal li yooko chixk'ulb'al. Ab'anan, li aajel ru at was wiitz'in, a'an naq laa'at anaqwan ajwi' taaq'axtesi laayu'am re li Qaawa' Dios. Xb'aan naq chixjunil li xyeechi'om li Qaawa' Dios te'reechani li jo'k'ihaleb' li xe'xyal xq'e chixpaab'ankil ut chixtaaqenkil ut chixxokb'al li xchaq'rab'. Jo'kan naq li Qaawa' nakatxb'oq rajlal kutan re naq taakanab' li b'e li yookat chixtaaqenkil anaqwan, mare ink'a' tiik ru, sik' b'an laakolb'al rik'in li Qaawa' Dios sa' xk'ab'a' li Kristo Jesus. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li xamaan a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laab'oqb'al naq toawochb'eeni sa' jun chik li hoonal wi li Dios jo'ka'an naraj.